Gasigi special program amada Dr. Yamini Devi na iba Manipuri Sanskriti amasung Manipuri nupi haiba larik adudagi langthokjaba matamgi yawulda Manipuri nupi haiba sigi waring amakak paudamjari. Haukiba sahi tara kun asiki manungda Manipuri nupi singi pibamda ahongba kaya lagle. Ahongba lakliba asiki maramde bigana chakulakpadagi mahausaga biganka mugnarakpa. Lambi thong phakalakpa media ki matekna I pau phaunarakpa. Lam amaga hena naksinarappa kaya asiki sahumna nupi singda yarakpadagine. Nupi kaya na culture atagi matau tamduna phejet chakcha honglake aduna hauzik matamgi nupi singna natki phejet thadoktuna setningba setpa philik ta setuna hausangi kaya uthokpa fashion show beauty contest ta saruk yaba ure adumna set chabadu hanagi mirol nadi ikainarambane. Phejet chakcha da nupi singi wakalda thabak suba nombagi mongda nupaga nupi ka lainaba maridasu khara ke makai ahongba lakle. Larik laisu arakpadagi nupi singi wakal su bakthok chawthorage. Madom ningtamna wakal khalaki mamangai ki matamdaki nupana makok thongna lairakpa samas asida nupi singna masagi chapchaba phida ama thiba horage. Makoina adhikar manabagi gender equality ki women empowerment ki wafam hawdorage. Amaromdana lam marang kaina laisilaktabadagi lamtu umang wamang kautoktuna laifam sahar semgalakpadagi lamdam sida phangba potjai mana masing laisilaktre. Cenghi mayal hektuna cenghi putuna kok lujarum putagi mahutta sampuna mahut chille. Sam sangba pamnarak taduna nupi na samtena kakpa chanabi oire. Nupi ka mari laina ahonglakhiba maikai karadang nainajari. Sakwat thorangi kayana nupi singda hena ningtamba piba. Mamangagi matamda nupi singna imungda thabak ingkhang nombada matam sangna changlame. Sakhumda charumai yangduna maiku marakta sak hensang thongbada haujiki matamdadi iwawadana gas cooker stove freeze thermos flask sin aduna yamda thuna pangthoknare aduna nupi singna ahangba matam yamna phangle makoina ba pamlabadi thabak ama natragana ama chanabagi matam phanglabane madu tawbadasu apanba thoina leitrabane larik laisugi mangal phanglabi nupi kharati organization semkotura samas ki thabak thorum paikhat pahurage tongan ba hiramda masagi hainabi magun phongtukna bagi tandasu phangbangablage makoi kharana khorjai paiduna makoi da phawriba wakal thengnariba समाज की मतंग दे इबा होरगे समाज दा नुपा नुपी की लेनरिबा मरिता मियंग थमदुना मानबा खुदोंग चाबा पीबा नुपी बो इज्जत व्यवहार के लोइना बीबा पांबा के वखल पंगतुना वरिंग छैरेंग वरी मसा नोबेल न सिंगबा इदुना खुदोल तंबा होरगे थबकसु नोबगी मतंग दा लेबाक की सेंथुम की फिबम फगत अननबा की दबक नुपीना सु नोबदा सरुक यादुना लागले खुंगंगी लमदा नुपीना खुदना थबक सुबदा सरुक याबसी मरु ओइना lau singhu bagi tabak tane masih Krista lising amaga sampan marfudrama pandagi lising ani dade nupi da labor force ki 25.7% ni khungkang gida urban gidana 22.5% oire Manipur da khutna tabak su nambada nupi na chawna saruk yaragasu nupa dagi khusumal ta na phangle sufam nompham matik chade bharat ki mafum atai da khara machu taba organized sector da thabak toba nupi si 17% ni aduga Manipur gidi 3.8% laki hisabta atai di jugot cha da thabak te hinna bagi damak mong amada natre amada sunom bane Manipur da nupi na torombadi phisa lonsa ingkol ki pot mana masing jon mana chingbani adubo haujiki matam dadi sel thokna bagi damak mamangai da toromdaba yum saba lambi sembagi jugali oiba Turen khongban daki nung lengoi pekpa cinema ticket kala bazar tauba yu jon mana singbagi thabakta nupi masing yamna uba phange kaithel phamduna leiba jon bagi thabakti hana dagi nupi singna tauba thabakni adu warbasu sahi khara waisalaklaba mayum makai palabasina kaithen phamlam bani haujiki matam dadi sahi yamna nauribi nupi singna kaithen da thoknarakle mayum pantribi muslim nupi masa tribal nupi masa singsu kaithen da bender oina yaure Lajuk herabi nupi masa khara di jum da chatuna company ki pochai yon basu thengnai adombai namak makoi ki sel thong ki phibam jawna phagat padi nate masana thok saba sel adu masana ningtam da control tawjaba ngam basu nadre ayam balalol itik tawri basing bandar ki thak ter lai makoi na mahason da ki lalol sen pura ka nomagi oina sendoi chawnu khulle mahachon na ayam ba sendong phangi sarkar ki scheme ki nupi ki sakot tarum ki leiduna so ayam ba nupi sing namadu ki maram thoina khanglode aduga Madu lautuna sinaba sungamde hingnana bagi damak sel tan bani Manipur da nupi entrepreneurs kharadi thorakle makoina fesa lonsa loan bagi khot bagi dabak tawdun mai pangna masana masa pa thabak pijaba haure adubo makoina raw materials phangdabadagi lambi thongi phibam phattabadagi khudong chadabadi thengnai
self help entrepreneurs nupi amana thada lupa lising ani pawba phangba yawe adubo makoi gi potho ki mamal wangi adubo makoi gi phangliba sendung adu makoi na thada ki matam haisingba anormal aduga yengnabada yamna hanthai iyong gi potho kan thabagi achoba maram amana nauna horakliba nupi macha singna jin salwar maxi medi sarina chingba phizon yana senarakpadagi sune iyong gi pothok taki mapalam gi poching asina mamal hongna su phangba ngambadagi sune yumda nupi na su nomba asi yamna wa pathabakni adubo masidi senthok leidaba thabakni haidona thana bide afungba record matung ina crest lising ani amba dekina lising ani da sarkar ki thabak tawba mi masing lising umragan thoi changwa sukna mari oibada nupi masing na lising kuntaruk chamri humboga mangani aibadi 23% ne nupi sing na tawriba thabak sing di clerical teaching nursing medical legal profession sing badane science and technology administration executive kamari leinaba department sin nupi ama anidi yaure masing di yamde empowerment amusung decision manke nupi ki sakti hekadana bagi sarkar na tharung kyat lokhalle adubo national health survey 1998-99 ki matuk na manipur gi nupi sing di warep lobada yawde hai supna gi 3.3% damak yawe kari thong thakadagi haibagi warep lobada nupi na 87.4% haksang gi section thorang gi da 43.3% ake amogi da 66.3% mama mapa na tragana masama sugale minna badagina Laimin nabigi dana 63.2%, kaithel kabigi na 28.3%, marumapang unabagi 28.3% ki oi. Sahi kun mga dagi ipumapan gi nupi sing dana warep lawi haire. Awang bathaki warep lawa ngamba nupi Chancellor Controller of Examination Registrar oibadi yaudre. Krista lising amaga sapat marfutara taret marfutrama pandagi auna election dan nupi voter si 51 dagi na 59 persen phawbane nipan suba bidan chaba mikhal da nupi mirep ama vote kai mapal suba bidan chaba mikhal da nupi mirep taragani thoi vote leble amata ka de gram panchayat di nupi na 36% ni jila parishad na 36% dagina 20 ne 22 ne mayam na haina badde manipur gi nupi sing di kalli thauna phai isang thawi aseni adubo borep lobada nupi yaw ba ngamdana leire rajniti gi lamda manipur gi nupi yamna sonthare nupi gi health nupi gi phim da hanagi oiramba mong dagi ahong palakpa amati makoi gi aksang phana thambagi mai kaidane lahi lesu aiduna lausing mangal phaglaba nupi sin angang masing yamna pam narakte makoi na yaifa yumbal gi thorang loba pamlagi aduba makoi gi nupa gi ayabagi makha ponduna lei mirol labi nupi na hospital da clinic da chatna masa check tawhanba hospital da angang onaba hena pam narakle 17.3% na hospital da 23.6% na maibin angang pogi abasi aphangba record gi khangba ngame khungangi manung ajinba mafum da lambi thong pattabagi hospital yawbang amdana sabok pinupi siba yamna thoke afaba chinjak chaba phangdabadagi chinjak watna chabadagi nupi da malnutrition ki chaw wangna lei mina yamna kinari ba laina AIDS hepatitis anemia naba nupi masing hangalle manipur da nupi ki fertility rate asi 3.04 ne hena pamna badi 2.5 oigadabane HIV positive oiba nupi masing engalakli an hanadi asigumasi leramdabane Krista lising ani da HIV positive oiba nupi masing samri sukna ama Krista lising ani amada sawhumragani thoine manipur gi lambi thong pataba khungkhangi sing marung hanjena leiba mafam singda laying nabi ki kuthong chaba leitaba doctor phangdaba kyana nupi ki health singnaba oire angang pokpada nupi sibagi changwangi masina nupi ki masing antabagi maram amasu oi Krista lising amaga sapan marfutramapan amasung lising ani ambagi mikok thibagi matung ina manipur gi sex ratio se lising amaga sapan marfutramapan da nupi sapan jangkai ga manga lising ani amada sapan marfugani thoi nupa lising ama khudingi angang lising ama pokpa khudingi nupi masa unrama thoi di sahi fatana se manipur da nupi gi hingbagi changsi average 62 ne sanitation lubanan bagi phibam haksal gi phibam phattaba thangnabagi afaba ising phangdaba haksang phana thamnabagi damak paisa thadaba ngamdaba maram kya asina nupi gi health phana thamba ngamde medical gi tengbang watpana nupi sing nabagi chawpada sibagi maram oi matam gi jawulda haujiki manipuri samajda nupi gi phibam sing asida ahongba kharadi uragaso mamangai do eramba phibam dagi phagalabani aina loba yarapra abisigi matangda kharaga kupna khanani oire Thaina dagi sanarpa matam ga chuna draba chanabina nupi bo hantaba thaki miwini khanba nupi na
Asi tauba yai yade haiba nupana nupi lonbana singbasing haujiksu atum leire. Khunggangi lairaba angangsing maruoina sahi taritagina tara phawbagi nupi masasing kyabu inakara khunba imungi misingna junggi thab ingkhan noman nabagi phisu bisamgi angang loina nabagi angang lahun bagi thabak ta sinaba asisu mamangai dadi tawnaram dabani adubo haujikti masingsu adum hengalakle ai nadi masi yade haribani ai laidunasu nupina mama mapagi sampadi phangba natre matamgi jawolda ithak irei gyana omjilakpa asida manipurgi nupisina ingna tapna leiramba saktam to kairakatra aibagi nungnang badi phawi awun badi lagle adubo ngasisu nupi pokpada harawnatri manipur ki samajda nupi gi ichatpu namja namthekpiba matamgi jawolda samajda honglakle bahiram kya sigi marakta yamna pukning nungnang leba amadi nupi gi ichatpu khongkau narakpa asini Manipur di mahausa lairembigi sanabongne misingna Manipur imagi matambakta misingna Manipur imagi matambakta ingna sikna sana jabane kala sanskriti da puning lup jabane nupi oibising pu nupa singna mama mase masal gumlu na chana tau jabane ikai khomna jabane aduna nupi singna aki ekhang jawduna mathau dang ningthina pangthok pangamjai singda kaduna sing challi patukumdana ilchengi long khole kaithel kaduna poche yole asumna thabak tawbida aki tujung baleram dabane ngasi de akhoi konmatho suba satapadi da khong thangjelle bigyan chawkhotle anu nu ba technology puthokle miyoba akhoi na matam sangna mangjarak pa mang kya sumang phangnare prithibi gi lairol kya da irun nungda ahang basuntrang adia da thijin khosin tawduna anu posak kya amma puthok pangamle amarom da nupi gi pibam phakat hanana ba kidamak kain kya ama semduna leire bharat ki oinadi sangbidan nupa ga nupi ga da manaba khutong chaba adhikar su piduna leirabane asigumba punamak asi lairagasu nupida namja namthekpa makhoi hak mangan bathawdokti nongmagi hengalakle haujikti lamdam asigi phajakraba sangskriti parampara mangsilakle mamangai gi matamdadi nupi gi mapot ngakki laiteng na nada chinba chana khutki khuji lauram dabani huran chindi tawba mina fawa aduba punamak adusu loina mangsalakle matamaduki manipur gi samajda nupa ga nupi gi lainaba phajakraba mari wakal thatutuna ngasiri nupi po sex object oina khanduna tahai hoidaba nupida namja namtheknabagi thawdok kya mathang thorakle nupa singna nupida sakti sijinaduna karim kathainaba molest tawba kidnapping harassment rape tawbagi thawdok toina thokalle nupa na makuk thongba patriarchal samaj asida sakolle ariba bigyan gi juk asida nupi singna samaj da afaba khudol tamduna su ijat chaman phangbadi ngamdre aduna su nupi pokpa pamnadagi maram ama oire aduna Bigyan gi pambai sina duna pantung de leiriba aduna bigyan gi pambai sina duna pungnung de leiriba angang bo nupara nupira khangtok laga nupi warabade angang du taibang pan una uba phangjadana atopi bagi culture amasu kana semkalagle tawbubudi nupi da namja namthekna bagi culture asi manipur ki ngakta sunatre balem gi mafam kya da sunupi kya na su meunaribani aipasi Amnesty International ki report gi khangbangame report aduna haribadi ngasi malem asida nupi million kyana makhagi watpi nepi bagi awaba seteng pangle nupi singduna makhoi nupa na natrakana mari matana khusuman gi damak thabak ngomliba jambu dugi mina phobiba masana yajadana namdana thabak tohonba ijat phangan bagi nuwaitaba awaba mayoknare report adumak na hairi nupi chamagi manungda nifudi magi nupa na makhajai da kubak na thajinba khongpak na kawba masana yadana khubam sabam toba asina singba si thengnare Bharat ki wanasu Delhi da Maharashtra da Madhya Pradesh da Rajasthan singbadasu nupi da crime to basi nongmonobagi hengalakle thoidok na nungnangli badi ingna tapna shanti da leramba Manipur da crime kya nupi sin thokan biri basine mamangai gi matamda thoklam daba aki tujunglaba hingsa gi thabak kya nupi sin da thogalakli basida pigliba angang nupi macha miron binupi sahi Waisil binupi phawda rape tobagi pau toina tare police ke record ta leire ikai bagi natrakana kian badagi phongtok tana leiba case kya amasu leire thoidok hendok na nupi singna ikai phiruk khombagi thawdok kya mayok na badi lamdam masigi santi raksa gi leiriba miyoi singna thawai usit dongmai chindon da nupi gi jat mangan bagi thawdok kya asine masigi matak da manipuri samaj da hoklakli phibam kharati naina pamthauge manipur da thengnari ba samesya sing kharadi mising engat bagi ladik laisu hairur ka thapak pangdabagi sel thoklaba sufam nompham leitabagi nahasingna ju drug sinabagi misingna SIV AIDS khandorakpa insurgency gi samesya asini jingba asini aibadai insurgency namtanabagi pambai oina lamdam sida Armed Forces Special Power Act 1958 chalairage ekasiki maramda santi ngak pasingna pamda thawdokya aki tujungba thabakya
फूब चैब ओटप हाटप तुप मदुगी चैथें मिसम प्रजासिंगना फंगले असिगी मरक्तनी चमजरब नुपीसिंगना मखोइदा नमजा नमथेंगनाबगी नहेटपिबगी अवाब इकाइब नंगलेबसे असिदसु नतना मियोय खरानसु मिनुंगसी याउदना पिकलिबा आंगांग नुपी मचाबु सेलगिदमक रनसम फादुना पुखरगा हाथोकबिबक क्यासु थोकले ममा ओइबी क्यागी पिरांगना मिकप मिराउखुलना मणिपुरगी चिंग्या तमिया छिंथुंगना संदोकले इम्फाल ईस्ट इम्फाल वेस्ट बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट अमसंग डिस्ट्रिक्ट अदिगे पुलिस स्टेशन दसु क्राइम अगेंस्ट वुमेन के रिकॉर्ड लेरिबने रेकॉर्ड तौदब केस सिंचु मसिंग नाइदन लेरिबने नुपीदा क्राइम थोकन बाहाबसी मखोइगे अधिकार माखनमदे नुपीगे हक मतपीबा थिंगनबगी पांबाई आइन क्या लेदुनसु नुपीगी एम्पावरमेंट पुरक्कदबनी हाइना माइगी क्यादगी लाउदुनसु नुपीदा नमजा नमथेक्नबगी थौदोक्ति नोंमनोबगी हेंगलकले मसीना नुपीसिंगी लेमजबा इकाई खुमना पुनमक मंगनबिरे नुपासिंगी लेबाकी इज्जत कन्नबा लेबाकी लुरबा तंकक क्यादा माथवाई पामुदना चंगसिन पंगमलिबा मणिपुरी नुपीसिंग इज्जत कलोइनना समाजदा अचौबा खुबम अमा पिफम थोगे नुपीबु इकाई खुमनद्रबा जाति अदु लैखा ताब सोइदरबने अैखोई पुनमकना थौदांग अदु लौमिनदुना अवलकलिबा आंगांसिंगदा मोरल अमसुंग स्पिरिचुअल एजुकेशन पीतुना नुपा नुपी बेभार तौनबा थोंग मानब मणिपुरी समाज सेमगटपकी तंगाई फदबा लेरबने अरोइबदा मणिपुर लोकल न्यूज यूट्यूब चैनल अमरी फेसबुक पेज असिदगी येंबिरबु पुनमक पथागजरी चैनल असिन अतोमदा कानरबदी सब्सक्राइब तौबिद्रिबसिना सब्सक्राइब तौबिरमलोनिना लाइक एंड शेयर तौबिसु काउबिकनु पुनमकपु अमुखाना थागजरी